ʻOku ou fakatulou atu hē ki he fihituʻu ʻa e ngaahi sōtiaka mo e femāmenite ʻo e vavā loa ʻi he ʻi ai. ʻOku ou fakatapu atu hē ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunawala mo e Nāpulio kinautolu ʻa Kenipela ni, ʻoku ou fakahohaʻa atu mei he Maʻananga Kenipela. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi, ka ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ʻoku ne meʻa heni. Pea pehē foki ki hono kāinga, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi haʻa, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu mo e kau taki pea mo e Tonga kotoa pē, aʻusia ʻetau fānau. Kae fakaʻatā mai ʻa e fanga ke hoko atu ʻa e konga hono ua ʻo e talanoa, ko e talatalanoa ʻoku ou fai fekauʻaki mo Emeritus Professor, Professor Doctor ʻIlaisa Futa Helu. Ko e konga eni hono ua ʻeku talanoa ʻi he polokalama ko eni ʻo e storytelling, pe ko e talatalanoa ki he moʻui mo e puipuituʻa. ʻI heʻeku fekauʻaki pea mo Futa ʻi ʻAtenisi, pea fai mai ai ki muli ni ʻo aʻu ki heʻene pekia. Pea naʻá ku ʻosi talanoa he konga ʻuluaki, kae kole pē ke fakaʻatā mai pē ke u hoko atu. Naʻe haʻu ʻeku talanoa ko ē ʻi he konga ʻuluaki, ʻo haʻu ʻo aʻu mai ki heʻeku hū ko ia ki ʻAtenisi. Pea naʻá ku hū ki ʻAtenisi ʻi he 85, 86, 87, 88, taʻu ʻe fā. Naʻá ku hū he 85. ʻA ia naʻe fakaʻosi mai ʻeku talanoa ʻi heʻeku hū mai pea mei ʻApifoʻou, ʻa ia ʻo haʻu ia ʻo ʻalu ko ē ki ʻAtenisi. Ko ia, naʻe ngata ʻeku talanoa ai, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko atu ai, hangē pē ko ʻeku lave, ko ʻeku nofo ʻi heʻeku feohi mo Palōfesa Futa Helu mo ʻAtenisi, pea mo e anga ʻema feohi fakasōsiale mo e feohi fakaako, pea mo ʻene ngaahi fakakaukau mo e vavanga. Naʻá ku pehē foki ʻeku ʻuluaki talanoa he konga ʻuluaki, naʻe ngaahi tō kehekehe naʻá ma faʻa fehangahangai ai, pea ʻi ai e ngaahi fepaki lahi, pea ʻi ai e ngaahi tō kehekehe fakakaukau ka naʻe ʻikai ke tuku ai. ʻA e kei fiemaʻu pē ʻe Futa, ʻikai ke ne hanga ʻo kapusi pe tuʻusi au ka ne kei pukepuke pē, ʻa ia ʻoku ou kei faʻa fakakaukau pē ki ai ki heʻene hanga pē ʻo puke ke kei lava pē ʻema felingiʻaki, fevahevaheʻaki, neongo naʻe ʻi ai e ngaahi luolua mo e ngaahi hake mo e hifo, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai he talanoa, naʻá ku ʻosi lave pē ki ai ko ʻene hanga ʻo ʻikai ke ne hanga ʻo tukuange au ka ne kei tali pē, pea ne kei loto lelei pē, ke kei fai pē ʻema vahevahe mo ʻene tokoniʻi au. Ko e meʻa lahi ko ʻene tokoniʻi au fakakaukau ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe mo e feingaʻi ke u sio ki he ngaahi meʻa naʻá ne ʻuhinga ki ai, pea ʻi ai e ngaahi meʻa hangē ko ʻeku lave kimuʻa naʻe ʻikai ke ʻuhinga mālie ia kiate au, ka u toki nofo ʻo toe mahino mai kiate au kimui. Ka ko e aofangatuku ko ē ʻa e meʻa ʻoku ou talanoa ai, ko e feohi fakasōsiale, fakaako, ʻa Palōfesa Futa Helu naʻá ku taukeiʻi, pea mo ʻene ʻū fakakaukau mo ʻene vavanga. Pea ʻi ai pē ʻa e ngaahi mālohinga ia mo e ngaahi vaivaiʻanga ʻo ʻeku talanoa fekauʻaki mo au, fekauʻaki mo Palōfesa Futa Helu, te u talanoa ki ai mo e ngaahi meʻa te u lave pē ki ai, ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au hangē ko ʻeku lave ko Ko e moʻui ʻa Palōfesa Futa Helu, ē. Ko ʻene moʻui, mo ʻene moʻui fakaako, mo e mafeohi fakasōsiale, mo ʻene ngaahi fakakaukau, mo ʻene ngaahi vavanga. Neongo he ʻikai ke u taʻe lave ki he ngaahi meʻa kehe, ka ko e meimei ko e foʻi ʻelito ʻo e foʻi fakakaukau ni, ko e manatu melie, ē? Ko e manatu melie ki he ngaahi meʻa ʻa ia, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ou pehē, ʻi he anga ʻeku fakakaukau, naʻe lava ke ma feakoʻaki pea lava ke u ako mei ai he ko ʻeku faiako, ē? Kae kehe, kae tuku mai ke tau ʻalu, ke hoko atu ʻa ʻeku talatalanoa, mo ʻeku talatalanoa, mo ʻeku feinga ke ʻomai ʻa e ngaahi konga fakahisitōlia, mo e ngaahi konga fakaeʻuhinga, mo e ngaahi konga fakakaukau mo fakavavanga. Ē, ko e ʻaluʻalu pē ʻeku talanoa. Hangē pē ko e konga ʻuluaki, ʻeku talatalanoa mai ko e ngaahi konga fakahisitōlia, ʻo hanga hulu ai ʻa e feohi naʻa ma fai, mo e anga ʻeku, ʻa e hanga ʻe Futa ʻo uesia ʻa ʻeku moʻui fakaako, mo ʻeku fakakaukau, mo ʻeku vavanga, ē. Pea ʻi ai mo e ngaahi meʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻa ku ʻikai ke u ʻalu tatau mo ia, ka u ʻalu ʻi he pehē pē ko e ngaahi hala foʻou pe ko e tānaki mai ki he ngaahi meʻa naʻa ne hanga ʻe Palōfesa Futa Helu ʻo ʻomai, ē, kae tuku mai ke tau ʻalu kia Futa, ke hoko atu ʻa ʻeku talanoa. ʻA ʻeku talanoa ko eni, ko e talanoa eni ʻaʻaku kuo u hū ki ʻAtenisi, ē, ʻi he 95. Pea tuku mai ke u talanoa ʻi heʻeku hū atu ko ē ki ʻAtenisi, ē. ʻOku mahuʻinga ke u hanga ʻo ʻuluaki vahevahe atu ʻa e anga ko ē ʻeku ongoʻi ko ē ʻeku ʻalu atu mei he foʻi ʻātakai, ko e ʻātakai ʻo e Siasi Katolika naʻa ku tupu hake ai, pea mo e Siasi Uēsiliana ko e Ko e ongo mātuʻa mo kimautolu naʻa mau Siasi Uēsiliana, ka mau ako ʻi he Katolika. Talu pē ako hake, ako puleʻanga, aʻu ia ʻi he GPS, mau kātoa pē. Tokotaha pē ʻa mautolu mahalo naʻe ako Mangaia, ʻa e taʻahine lahi ʻa Keau, ʻa Kuini Via. Ka ko kimautolu e toenga naʻa mau ako ʻi he GPS Nukuʻalofa. Pea mau hū leva mei ai ki Sesemani, ke ako popi ʻi Fasi. ʻA ia ko e anga ia ko ē ʻemau ʻalu. Pea mau hū kātoa ki ai, au mo e tamaiki lalahi fefine ʻiate au, toko tolu, ko e leka siʻisiʻi leva ʻia au ʻa ʻAmasia naʻe hū ia mei GPS ʻo hū ia ki Vaʻaloloa pea toki hū hake mei ai ki ʻAufoʻou. Ka ko kimautolu ko ē lalahi naʻa mau hū ki he Sesemani, ʻo ako popi ai pea mau hū mei ai ki ʻAufoʻou. ʻA ia ko e toe meʻa mālie, ko kimautolu ʻi he 75, naʻa mau kalasi ono fakaʻosi ia pea tāmateʻi ʻa e ʻū ako popi, primary school, ako lautohi ko ē ʻa e Katolika ʻi he 75, pea mau hū ki he 76, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku toe fakamoʻui mai ia ʻi he ʻaho ni ʻe he ʻepisekopo ko eni ʻaho ni, Sione Patita Mafi. ʻE Paini, ē? Ko ʻeku hū mai ko ē mei ʻAufoʻou, ko e taukei kehe ʻaupito ia. Mahuʻinga ia ʻoku ou fie lave ki ai ʻeku talanoa ko eni, ē. He naʻe kau ia ʻi he meʻa foʻou ʻaupito kiate au. He meʻa foʻou ʻaupito kiate au. ʻi heʻeku fakakaukau atu ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou sio atu ko ē ki ai, ʻoku ou pehē pē ko ʻeku hū ko ē ki ʻAtenisi, naʻe ʻi ai ʻa e foʻi mafuli ʻa e anga ʻa ʻeku fakakaukau mo ʻeku sio ko ē ki he ʻū meʻa, ē? He ko ʻeku ʻuhinga ko e foʻi fuofua, naʻe fai pē hono akoʻi ʻona e fakakaukau ʻia foʻou, ē? Naʻe fai pē hono akoʻi ʻana ke te maʻu ʻa e maama fakaako. Ka ko e foʻi ako ko ē ʻi heʻete puipuituʻa, teʻeki ai ke u hū ki ʻAtenisi, naʻe teʻeki ke ne hanga ʻo fakamāvaheʻi ʻa ʻeku puipuituʻa fakalotu, fakatukufakaholo, mei he foʻi laumālie ʻo e ʻatamai, ke ne feinga ke fakakaukau ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi puipuituʻa fakaefakakaukau, fakaevavanga, fakaeako. Ē? ʻO ʻikai ke makatuʻunga ʻi ha puipuituʻa tukufakaholo, puipuituʻa fakalotu, puipuituʻa fakafāmili, puipuituʻa fakaehaʻa. Sai kātoa e ʻū meʻa ko ia. Ka ko ʻeku poini, ko hono fuofua ʻA ia, mahuʻinga leva ia ke tau sio ki ai ko e foʻi ʻapiako ʻAtenisi mo e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe Futa. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku pehē makehe ʻaupito mei māmani. ʻIkai ko e muimui ʻa Futa ia ki he kau Kalisi, ki he kau Loma, ki he kau ako ʻiloa ʻi he ako fakakalasika. Ako fakakalasika ko e ako ki he ʻilo mo e moʻoni ʻiate ia pē. ʻO ʻikai makatuʻunga ia pe ko e ʻai ke maʻu ai haʻo moʻui, pe fonu ai ho kulo, pe maʻu ai haʻo fale, ʻikai. Ko e ako fakakalasika ʻuhinga ia ʻe ua. Ko e ako ki he ngaahi meʻa lelei ʻi he sivilaise ʻa Kalisi mo Loma, mo e ngaahi sivilaise motuʻa. Ē? Hono ʻuhinga hono ua e ako fakakalasika, ko e ako eni naʻe ʻoange ʻe ʻAtenisi. Ko e ako ki he ʻilo mo e moʻoni ʻiate kinautolu pē, ʻiate ia pē. Ka toki tānaki ia ki hoʻo moʻui mo e fonu ai ho kulo pea ko e toki meʻa kehe. Ē? Pea ko e foʻi mālohinga ia ko ē hono ʻoange ʻe Futa mo ʻAtenisi e ako, pea hū atu ki ai, kei mālohi, ko e taimi eni, 70, 80, 90, kei mālohi ʻa e nofo ʻa ʻAtenisi ʻi he foʻi laumālie ako ko ē naʻe ʻoange ʻe Futa, ʻoange ʻe Futa mei, ʻikai ke ngata pē he kau Kalisi mo e kau Loma, ʻoange mei heʻene faiako, Professor John Anderson, Palōfesa Sione Anderson, mei he ʻUnivēsiti Senē naʻe faiako. Faiako ʻa Futa, te u toki lave ki ai he ʻoku ʻalu e talanoa ʻo lave ki he ngaahi meʻa. Ko e filosofia fakaako ʻa Futa, ko ʻene ngaahi sio, ko e ngaahi meʻa lahi. Ko e maʻu mai ia mei he tangata ko eni. Pea mo e kau Kalisi mo e kau Loma pea ne toki hanga leva ʻo faifio ia ʻo ʻalaha kakala mai ia ʻi heʻene ngāue. Ē? Ka ʻoku ʻikai ko ha ngaahi meʻa ia naʻe pehē naʻe foʻou, naʻe toki fanauʻi mai ʻe Palōfesa Futa eni. ʻOku hū atu ʻa ʻAtenisi ko ē ʻi he 85. Pehē pē au ia ʻi he taimi ko ia ʻi he iku taʻeʻilo. Ē? Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa Futa naʻa ne hanga ʻo fakatupu. Ē, pea ko e ʻuluaki taʻu ko ia kau foki mai ki ai, ē, ʻoku ʻEiki mo ʻetau kāinga, ko e ʻuluaki taʻu pē eni ʻoku ou lolotonga talanoa atu ai. ʻI hono fakalolotoʻi atu ʻa e foʻi taukei ko ē naʻa ku maʻu, ko e foʻi taukei ia ko ē ʻi ʻAtenisi mo Futa. Kamata leva ke u sio ki heʻene ngaahi lekisā, teʻeki ai ke u fuʻu maheni lelei mo Futa kau ʻalu ʻo hū heʻene ngaahi lekisā, kau mo e kau faiako kehe heʻenau ngaahi lēsoni. Pea u nofo leva ko e foʻi meʻa ena mālohi ko ē ʻi ʻAtenisi mo mālohi ʻa Futa, ke tauʻatāina ʻa e fakakaukau ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine. Pea ko e ngaahi ʻilo kotoa pē naʻa te pusiakiʻi mai, fakaʻofoʻofa. Ko e ngaahi poto kotoa pē naʻa te pusiakiʻi mai, ko e ngaahi puipuituʻa kotoa pē fakalotu, mei he ʻū ʻapiako kehe, mo e tukufakaholo, mo e haʻa, mo e kāinga, fakaʻofoʻofa. Ka kuo pau he taimi ko ē ʻoku te fakakaukau ai mo te ako ʻi he ʻuhinga fakafilosofia ʻa e ako ʻi ʻAtenisi, ko ʻete feinga ke fakamavaheʻi pe fakatalatala atu kinautolu, kae lava ke te ʻomai pē ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau fakaako, ngaahi fakakaukau maama, ngaahi fakakaukau ʻo e poto, ʻo e ʻilo ʻiate kinautolu pē, ʻoku ʻikai ko ha ʻai ia ke maʻu ai haʻo. Ke ʻai ia ke maʻu ai haʻo faʻahinga tuʻumālie, ʻikai. Ko e foʻi tamaʻimata ia ʻo e ako naʻa ku taukei he ʻuluaki taʻu ko ē ʻi ʻAtenisi, ʻi he 85. Naʻe holo ʻa ʻAtenisi ia kimui, pea te u toki lave au ki ai ʻi heʻeku haʻu ʻo talanoa. Ka ko e fuofua taukei ia ko ē ʻeku sio ko ē kia Futa. Kau fakaʻosi ʻaki eni. Ko e meʻa ʻe taha, lahi e ngaahi meʻa ka te u lave atu pē ki ai. Ko e meʻa ʻuluaki ko ʻeku laveʻi ʻa e laumālie naʻe fakaʻamu ʻa Futa ki ai, ʻi heʻeku hū ki ʻAtenisi, mo ʻeku taukei ʻa Futa mo ʻAtenisi ʻi he ʻuluaki taʻu. Ke malava ke te maʻu ʻa e tauʻatāina ʻi he fakakaukau. ʻO ʻikai makatuʻunga ʻi hoto puipuituʻa, kae makatuʻunga pē ʻi he ngaahi ʻilo moʻonia, mo e ngaahi ʻilo haohaoa, mo e poto moʻonia, mo e poto haohaoa. ʻIkai ke u pehē au taʻemoʻonia mo taʻehaohaoa e ngaahi ʻilo ʻoku tau maʻu mei he lotu, mo e hā fua e ngaahi puipuituʻa ko ia ʻoku ou lave ki ai. Ka ko e filifili ko ē ʻa e malaʻe ako, ʻa e ako fakaʻunivēsiti, ko e fili ʻa e ngaahi ʻilo mo e ngaahi poto ʻi honau mahuʻinga fakaeʻilo mo e fakaepoto pe fakakalasika, honau mahuʻinga pē ʻia kinautolu. Pea toki fika ua honau mahuʻinga ʻene ʻaonga. Ko e foʻi fakafaikehekehe ʻuluaki ia naʻa ku fetaulaki mo ia he ʻuluaki taʻu ko ē mo ʻAtenisi, ē? ʻI hoku ʻuluaki taʻu ʻi ʻAtenisi, ē? Pea hangē ko ʻeku toe foki mai ke fakaʻaongaʻi ʻaki ko e foʻi lea ko ē. ʻA ia ko e foʻi fakalata ko ia, naʻe ui ko ē ʻe Futa ko e excitement of knowledge. Ko e manofo ko ē heni ko ē ʻi Kenipela ni. Ne lolotonga faʻu ʻene tohi ko ē kia Heraclitus of Ephesus, Heraclitus ʻo ʻEfesō. Pea ko e ʻaho kotoa pē, ʻoku hū mai mei Falekaukau ha ngaahi fakatapu, pe ko ʻene ʻā mohe ʻo talamai kiate au, Siua, ʻoku ou sio ki he foʻi meʻa. Ko e foʻi ʻilo fekauʻaki mo ʻeku tohi, excitement of knowledge. Ma toki nofo hifo ʻo talanoa ʻi he excitement of knowledge. Ko e fiefia ʻo e ʻilo, pea ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi e excitement of knowledge. Ko e tauēlangi ʻo e ʻilo, ko e tauēlangi ʻo e poto. Ka te fou mai ʻete fakakaukau ʻo maʻu ha foʻi ʻilo tauʻatāina, ʻo ʻikai ʻai ia ke te hū ai ki Fale Alea, pe ko e ʻai ke maluʻi ʻete faʻahi fakapolitikale, pe ko e ʻai ke maluʻi hoto siasi, maluʻi hoto kāinga mo hoto haʻa, ʻikai. Ko e foʻi excitement of knowledge, ko e tauēlangi ʻo e ʻilo, ko ha foʻi ʻilo ʻiate ia ʻuluaki ʻi hono haohaoa mo hono fakaʻofoʻofa, mo hono moʻoni ʻiate ia pē ʻoku te hanga ʻo fakapapauʻi hono sivi ʻaki e ngaahi meʻa sivi fakalōsika, fakafilosofia, fakavavanga, fakasaienisi ʻo e ako. ʻOku ou tui te u kiʻi tatau atu ai, ko e ngataʻanga ia ʻeku talanoa ki he konga ʻe ua ʻeku talanoa kia Palōfesa Futa Helu mo ʻeku taukei mo Palōfesa Futa Helu pea mo ʻAtenisi.